This is not a love song. Lyrics written and told by Slađa Ćurek. This is not a love song, but only a whisper of my lonely soul, swept by the spinning door, always searching for somebody to adore. This is not me longing for your arms and the sweet caress of your lips, but only a flower dancing on the gentle breeze in your dreams. This, my beloved, this is not us, separated by distance and attached by hearts. These are two strangers flying with closed eyes in the circle of my mind, leaving footprints on the sand. Ovo nije ljubavna pjesma. Stihove napisala i govori Slađa Ćurek. Ovo nije ljubavna pjesma, već samo šapat moje usamljene duše, zatočen u pokretnim vratima, duše koja uvijek traži nekoga da obožava. Ovo nisam ja, željna tvojih ruku i slatkog milovanja tvojih usana. Ovo je samo cvijet koji pleše na nježnom povjetarcu u tvojim snovima. Ovo, ljubavi moja, nismo mi, daljinom rastavljeni i srcima spojeni. Ovo su dva stranca koja lete zatvorenih očiju u krugu moga uma i ostavljaju na pijesku tragove stopa.